miste svima u naski. Möchtest du sie, dass das sie? Am Dreimer an der Tagnot, am Kornitin am Skot. Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Ef leiðinni vel var sól og bjart í sinni svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni. Þetta að maður sé komið ykkur anskotin í rollatarnarskita. Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár. Það nú varla að taka upp á því úr þessu. Við erum sko bræður. Og hvað? Enga kellingar? Kitti var stundum mér áskonur, það flúðun alltaf frá honum. Það ekki með góðu fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Ég ekki bara líklegt að vera að skora niður hjá okkur báðum. Þetta í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dagnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem fargað. Þau hefur eitthvað hugsað í framtíðina. Ég vil að við stoppum þess að vitlis af. Og hvernig hefur þú að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Hvar eru kindurnar? Hvað ertu með? Hvað eru það margar? Kitti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.